Ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, u'owai ami ma'afefu, ya'ahowu. Falukha ita zui ba channel YouTube andre, ba Daroma Li Lowalangi, me ya'ita niha Keriso, tabali'ö ita howuhowu ba niha, ena'ö fa'aurida tobali howuhowu gofu heza. Andrö wa tola mafa'ema Daroma Li Lowalangi melalui channel YouTube andre. Fatua lö ta'angerönusi Daroma Li Lowalangi, ba tahonogö dödöda ma'afefu. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Mangandrö ita. Ama Lowalangima ba zorugo yaŵa, ba ginötö si so ya'aga andre, omasi ndra'aga ma'angerönusi Daroma Limö. Da ma'andrö wa'abölö awö wa'atuatua si otarai ndra'ugö, ena'ö möi ba wa'abölöma, tobali fa'abölöma, ba wamondrongo Taroma Limö. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Taroma Li Lowalangi ni'angerönusida ba zi ma'ökhö andre, ba ngaluo wanema Eheha. Moroi ba zura Roma faza 8, ngawua si 8 irugi ngawua si 11. Imane Taroma Li Lowalangi. Tebai omasi Lowalangi zi so ba lala nösi niha, ba ya'ami ba tenga si so ba lala nösi niha, si so ba lala Geheha ami, na so atö ba dödömi Geheha Lowalangi. Ba na so zi lö Eheha Keriso, ba tenga khö Keriso da'ö. Ba na so Keriso ba dödömi, ba boto zi mate samboto, börö horö andrö, ba tödö si bohou andrö, ba sauri, börö wa'atulö dödö andrö. Ba na so ba dödömi Geheha zanusugi Yesu moroi ba ngai zi mate, ba i'orifi dania göi mbotomi si mate andrö, Ehehania andrö si no so ba dödömi, si no manusugi Keriso Yesu moroi ba ngai zi mate. Irugi da'ö ba wombaso ayati Daroma Li Lowalangi, tuho Daroma Li ni'angerönusida ba zi ma'ökhö andre, ya'ia da'ö sauri ba Geheha. Ira ama ina ba talifusö fefu, asese tarongo wehede wanguma'ö, hidup adalah pilihan. Eluahania wa ya'ita zotatu göi fa'aurida. Ya'ita zotatu göi hadia nitöröda awö nifaluada ba gulidanö andre. Ba ya'aboto ba dödöda wa ba wa'aurida so dombua zamatörö fa'aurida. So dua ngawalö zamatörö fa'aurida, ya'ia da'ö fa'abölö Geheha ba fa'abölö wa'a'ösi niha. So wa'abölö wa'a'ösi niha ba wa'aurida, börö me ba mboto wa'aniha nasa so ita. Ba so göi wa'abölö Geheha ba wa'aurida, börö me no niha samati ita khö Yesu Keriso. Ba nitöngönida, wa tebai faoma ta'oguna'ö wa'abölö da'e ba wamatörö fa'aurida. Tebai endronga ta'oguna'ö dombu-dombua. Ha sambalö wa taröi zi sambalö, taheta zi sambalö, ba ta'oguna'ö zi sambalö. Andrö ba zi ma'ökhö andre, i'o'ou ita Taroma Li Lowalangi, ena'ö auri ita ba Geheha. Taheta ba dödöda ba wa'aurida wa'abölö buabua wa'a'ösi niha. Da ta'o'aurifagö auri ita ba Geheha andrö. Ba Daroma Li Lowalangi andre, i'ombakha'ö khöda wa fa'auri niha so dombua ngawalö. Ni'osisi'öda ba nimbakha'önia khöda, ya'ia wa'auri ba wa'a'ulidanö, ba sauri göi ba Geheha. Ba da'e ta'ila ba aboto ba dödöda, wa lö omasi Lowalangi wa'auri wa'a'ösi niha. Börö me fa'auri wa'a'ösi niha andre fa'udusa khö Lowalangi, tenga sinangea khö Lowalangi. Fa'auri ba wa'a'ösi niha no ta'ila sa'ae, wa ni'era'erania, ya'ia gamuata wa'aniha. Isö'isö dödö wa'aniha, da'ö manö gohitö dödönia. Ohitö dödönia ba wolohi fangebua lakhöminia. Ba wolohi harato gulidanö ba da'ö manö ebua dödönia. Börö me tuho wa'auri molo'ö niha si mane, fa'akayo, fa'amokhöta, da'ö duho wa'auri. Andrö dania wa lafalua, lagohi, ba la'alui, heŵa'ae lö tefaudu ba zomasi Lowalangi. Niha si mane, molo'ö ya'ira fa'auri nigohira, auri ira ba wa'a'ösi niha, ba hiza si mate ira ba khö Zo'aya, si mate Geheha bakha ba dödöra. Irege dania wa buabua, era'era, amuata, fehede, lö tefaudu ba zomasi Lowalangi. No ta'ila gera'era wa'a'ösi niha andre. Na tafaigi ba Galatia faza 5, ngawua si 19 ayati 21. Ya'ia wohorö, fa'ara'ira'iö, fa'atebakha, fame'e adu, fakelemusa, fatiusa, fasosota, fatötöisa, fönu, fanandraŵa, fa'udusa, fa'erosa, fa'afökhö dödö, femabumabu, ba femangamanga, ba fefu hadia danö bö'önia. Fefu da'e horö tanö föna Lowalangi. Andrö wa tobali si fa'udu khö Lowalangi niha ma amuata si manö. Ba fefu gamuata da'e i'ohe niha ba wa'amate. Iŵa'ö taroma li Lowalangi, niha si lö eheha, niha sango'aurifagö wa'a'ösi niha, fa'aurinia tenga okhöta Lowalangi. Okhöta gulidanö ia, okhöta dödönia samösa. Börö me ya'ia samösa zamatörö tödönia, ya'ia samösa zamatörö era'erania. Andrö ba zi ma'ökhö andre, ifahaö ita ena'ö auri ita ba Geheha andrö. Tefaudu göi ba zi ma'ökhö andre, itörö tödöda we'amöi Geheha ba gulidanö. Ya'ia me möi ia khö ndra nifahaö, khö ndra samati me luo da'ö. Soroma si hulö galitö yaŵa ba högöra. Ba ya'aboto ba dödöda wa ba dödö dozi niha samati, no so Geheha ni'amoni'ö andrö. Andrö da talulu ita amatöröŵa Geheha, ena'ö auri ita ba wa'abölö Geheha andrö. Na fa'aurida fa'auri ba Geheha, ba fefu ngawalö gamuata wa'a'ösi niha, aheta ba wa'aurida, mate ia bakha ba dödöda. Ha fangebua lakhömi Lowalangi da'ö manö gohitö dödö. Fanunonuno Lowalangi da'ö manö gomasi'ö dödö. Buabua soroma, ya'ia buabua somasi Lowalangi. Da'ö zoroma ba gamuata, da'ö zoroma ba buabua. Si mane fa'omasi, fa'omuso dödö, so wa'ohahau dödö, fa'ebolo dödö, fa'asökhi dödö, fa'ebua dödö, fa lö faröi, lö mofönu, ba so wamoni fa'auri. Fefu da'e amuata somasi Lowalangi. Na auri ita ba Geheha, te'orifi ita ba khö Zo'aya. Heŵa'ae ya'ita niha si bua horö mena'ö, si mate ita mena'ö börö horö, ba börö Geheha sauri ba dödöda, na ya'ita auri ba Geheha andrö. Ba da'ö zi tobali sangorifi ya'ita, samali'ö fa'aurida tobali molakhömi ba khö Zo'aya. Börö me Eheha andrö, da'ö zangatulö'ö niha, i'ohe niha ba wa'auri satulö. Fa'auri sindruhu andrö, fa'auri ba khö Zo'aya. Ya'ia na auri ita ba Geheha. Andrö ena'ö da'ö nigamögamöda, ena'ö da'ö nigohida. Ira ama, ira ina ba talifusö fefu. Eheha zangabölö'ö ya'ita ba wangai halöŵö Zo'aya. Aboto ba dödöda si mane zalua khö ndra nifaha'ö, me möi khöra Geheha, me latema Geheha. Eheha andrö zamatörö ya'ira. Ba abölö ira ba wangai halöŵö Lowalangi. Latöröi ba we'amöi mangai halöŵö Zo'aya. Irege ha somasi Zo'aya manö, fangomuso dödö Lowalangi manö. Da'ö manö ni'era'erara, da'ö nifaluara. Eheha andrö zangabölö'ö era'erada, na agalua wanandraigö, sagafökhö famakao ba wa'aurida. Börö me halöŵö Geheha andrö, ya'ia sanolo. Andrö da tatehegö wa'aurida, auri ba gamatöröŵa Geheha andrö. Taheta ba wa'aurida fefu, buabua wa'ösi niha. Ena'ö auri ita ba khö Zo'aya, te'orifi ita ba khö Lowalangi. Ba tesuno-suno Lowalangi göi ba ngawalö nifaluada. Andrö börö da'ö ira ama ina, ena'ö sindruhu-ndruhu fa'aurida auri ba Geheha. Andrö wa imane khöda nitanö ba dödö, moroi ba zura Roma faza 8, ngawua si 9a imane, "Ba ya'ami, tenga si so ba lala nösi niha, si so ba lala Geheha ami, na so atö ba dödömi Geheha Lowalangi." Si manö daroma li Lowalangi, tafuli mangandrö. Ma'andrö saohagölö Ama, no ma'angerönusi daroma liu. Ba da ma'o'aurifagö, be'e khöma wa'abölö awö wa'atuatua, ba wamalua ba wa'aurima. Yaduhu.